Саг-м лахаяр аз сай. ХӀанз хьайоалае кӀезига ахча хьанкор доагӀаре. Вай гулденна долаш, аз фу деш бакъда хьоаха сога. Хьай саг хьалха лаха дезар аз, хьайоалае хьай ахча дезарг. Ничего себе! Саг хьалха яхаш долаш дац аз, хьайоалае хьога ахча деце. Нийса вуй са кагий нах? Дар дела, хьо укх массакха выступать деш. Цо ювцар реальни проблема хьона а сона а тӀакхачаш йолаш. Из мишта да цо хьога дувцар, ший проблема ахча я из проблема, кхетий? Из-м яц-кх йоккха проблема. Даь-вежарий бийца, гаргара нах бийца. А цар дӀаоале кхо хьалчох, кхо хьалчох дӀадерзадала ахча хьалургда-кх хьона цар. Проблема я ер. Ӏа дар чӀоагӀа къамаьл ма дий вообще. Даь-вежарий аьлча баьнна-баьнна ба ераш-м. Са даь-воша ший воӀа саг йоалаеча хилла из ахча кора ца доалаш, лаха кора даьчул тӀехьагӀа, из дӀадала вӀашагӀтӀа ца доалаш, ший цӀа дехка Ӏохайра-кх. Вай иштта нах ба-кх уж даь-вежарий. Цхьа гаргара саг ва со. Аллай, лай. Ма дика саг ва-кх из. Из тӀехьаваьккха венав-кх, доккха хӀама да венав. Сабар де хьай, ма, сабар. Хьо венав-кх, со венав-кх, хьа фу даьд-кх из венав? Сабар де. Э, фу гаргара саг ва вувцар? Тхо укхаза фу дувц? Са даь-вежарий ба, доккха дика бокъо воча сага. Цунна цӀена дика ахча да цар. Ай, сабар де шо, сабар. Аз фу деш бакъда хьоаха сога. Сона хов Ӏа фу де деза. Бакъдар аьлча, сатем чӀоагӀа хила беза. Хьай, цхьа Ӏалахача. Ӏа фу де деза хой? Катеха балха аравала веза хьо. Дукха ца гуш. Срочно. Мича балха аравала Ӏа цунга? Ӏа дар чӀоагӀа къамаьл ма дий. Ше балха вац цхьаннахьа. Укхунга балха аравала. При чём тут со? Со мича саг йоалае безам болаш вар пока? Е ма вий саг йоалае безам болаш, корзагӀа ваьнна лелаш вар. Стройке аравала. Сатем бакъдар аьлча хила беза ба. Дийнахьа 300-400 рублей стройка тӀа кӀезига ахча дац. Нагахьа санна лахачун цхьа шин-кхаь шера сатоха сабар хуле, гӀулакх хӀама хила мег хьа. Укхаза цхьацца бола нах ба киса кепек йоацаш лелаш. Аз хьадала кхы гаргара нах боацаш. ИбрахӀим, саца везар хьо цу корзагӀа ца воаккхаш. Хьалха укхаза вагӀар кӀорда вагӀар со. ХӀанз стройке дӀаара, Ӏохайта, хьахайта хӀама хинна, больнице Ӏочувиге, хьа даь-вежараш, хьа гаргара нах дӀадийцар новкъостал, а? Цу больнице дӀагӀо ма дийцинча ший хьа мел даьккхар. Оаш бувцаш бола гаргара нах биц баьгӀа дика ва-кх аз вийца саг. Сабар де, фу оал тха гаргарча наха? Хьо бовза ма гӀа бовза вообще, хьалхе цхьацца хӀама дувцаш ма вар. Ца бовзаре, адар, значит, цхьа доацаш йола. Хьа гаргара нах бовза ма бовза. Фу оал, а? Хьо тхона мо ши ди хӀама яц, хьо доккха къамаьл. Э, шун доккха хьо фу новкъостал де? Короче, фу тхо? Сам себе не поможешь, никто не поможет, хезад. Иштта дӀагӀо, кредит ди банке дӀагӀо, кредит ахьа ийца, хьай саг йоалае аттагӀа. Да, нийса ма, кредит хьаийца, моховла дукха эца хьажал. Стройка тӀа болх бе безам бац хьа, наха корта бе безам бац хьа, цхьацца бола нах санна. ЧӀоагӀа доккха хӀама аьлар хьона Ӏа. Балха ца ховш лургдий хьона саго кредит? Цудухьа аьннадар аз хьона стройке аравала аьнна. Из дар аз, хӀара аз хьога дийцад, кредит яр тха даь-воша хьаийцад яр, ший воӀа саг йоалаеш. Ший цӀа дехка, из дӀадала вӀашагӀтӀа ца доалаш, хӀанз инсульт хинна больнице уллаш ва, шийна дар де дӀадала ахча доацаш. Шога дар яхаш, нахага дац шоана ер. Из са гаргара саг ул хӀанз больнице. Цун фу дар хӀанз? ЦӀаьхха. ЦӀоьца гучайна цун. КъинтӀера вала волаш.